svo náttúrulega fórum við pínu niður á við svona. En svo þetta ganga vel núna, þannig að það búinu skemmtilegt eftir. Hvað svona heldur, hvað heldur eitthvað sem skýri eins og þetta uppmissjarnar gengi? Þetta sé kannski samsetningin á liðinu svolítið unga stelpur svona í bland við kannski, vantar kannski aðeins meir reynslu eða hvað? Já, við erum alltaf, þú veist, þegar ég kom í lið þá vorum við bara kynnast eða þannig, þetta alltaf bara nýtt lið, marga nýja stelpur. Og já, alltaf bara læra inn okkur aðra og læra að spila saman og svona. Og ég finnst þér að það tekist vel til alltaf með aðstoð þjálfurinn alltaf að vera að komast rétt blanda í þetta? Já, algjörlega. Algjörlega? Já, ég veist það. Og svona maður skynir það bara eiginlega, veist, á hópnum og svona því sem maður að þetta er virðist þér að bæði góða mórall og svona virkilega mikið liðsild, hérna, þetta samanlegi? Já, ég samanlegi, það mjög góð mórall og góð liðsild. Hvað býr það til? Það bara leikmennin sjálfur og bara svona eitthvað utan æfinga, hvað finnst þið? Já, bara allt í kringum þetta, alltaf bara frábæri leikmenn og frábæri þjálfarar og aðstoðþjálfari og bara allir í kring. Ég ætla ekki að trufla þig meira, halda áfram að horfa á sjónvarpið.